بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сабит кӀант Зайдас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم, иштта марханаш лоцучу хенахь Делан элчанца Ӏуьйкъе йира шаьш. ثم قام إلى الصلاة, цул тӀаьхьа ламазана дӀахӀоьттира Делан элча, صلى الله عليه وسلم, шаьш ламаз дира. ТӀаккха Анас боху: كم بين الأذان والسحور, аша йина хила йолу Ӏуьйкъенний, тӀаккха цул тӀаьхьа аша молла кхайкхина юкъахь мел хан яра боху, вай хеттарш дукха гӀуллакх эццахь. Вайна хаза жоп догӀу кхангахь. ТӀаккха Зайдас элира: قدر 50 آية, 50 аят дешшал хан елира цу юккъе боху. Иза мел хир ду аьлча, суна схьахетарехь схьа 10 минот, иштта хан хир ю, цундела и жимма хан эцу юкъахь ларъеш, тӀаккха са ца веза. Пайхамаран суннат ду иза, صلى الله عليه وسلم. Амма хьо кхоллуш а волуш, хан кхайкха йоллий хьуна хиъчул тӀаьхьа, сиха хьайн багахь ерг ахь охьакхоьссича, хьан марха кхочуш хир ду, цуьнан цхьа а эшам хир бац. ТӀаккха и цхьа хеттарш ду тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа деш, молла кхайкхарх са кхетталца яа мега бохуш. Иза нийса дац, молла Ӏуьйра хан аьлла, цхьана наха къахьоьгуш шен хӀоттийна хан ю, молла кхайкхар и Ӏуьйра хан хилар ду, цундела Ӏуьйрал тӀаьхьа тӀаккха мегар дац, можа, таьӀна чохь хила там бу, хила тарло, мархаш хила тарло, кхидерг хила тарло, цундела суьнах тешна, сатассалц ю а бохуш, Ӏаш верг иза нийса вац иза. Хан хиллий, молла кхайкхина азан диний, хан тӀекхаьчна цуьнан. ДӀаволавелчхьана дуьйна. Амма вайн цхьа ма-аллара, цхьа 10-15 минот иза юкъахь йитар Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, суннат хилар иза вайн билгалдели оцу хьадисангахь. Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду иза.